Nyob zoo txhua txhua tus na. Pob kws loj loj lawm, muaj muaj kab noj, hnub no kuv yuav coj nej mus saib peb cov kab uas nws noj peb cov pob kws uas ob lub xyoo no na. Cov kab nws zoo li no na. Tej tus dub dub no, tej tus nws daj daj, nws noj noj lub plawv xwb na. Noj tau qhov tag tso quav pawg lug no. Noj heev kawg, tsis tso tib noj ne. Tus twg los twb noj. Ob peb xyoos nram ntej nws tsis lam muaj cov kab no, tab sis tau ob lub xyoos no tshwm sim ib co kab uas zoo li no los noj yus tej pob kws tej. Ntej mas tsuas muaj noj hauv nplej, hauv hav liaj xwb, tab ib zaug no muaj los noj cov pob kws thiab. Cov kab no los yuav luag zoo thoob yam cov hauv hav nplej na. Tsis paub tias ntawm nej cov phooj ywg ib ncig ntawm nej tej puas muaj kab noj, tab sis ntawm peb ib khu vwm no nws ib thaj tsam no nws muaj kab noj kawg. Yog tias cov tau pob kws tsis mus yuav tshuaj coj los tua ces yeej tsis tau noj li. Kab yeej muab noj qhuav tag xwb. Muab lub plawv noj tag, cov nplooj tuaj los ib co tsis zoo, phem phem nkaus. Tsob twg los noj li tsob ntawd na. Pob kws tseem me me no twb muab noj tag. Kuv mam ntxiv kiag tus kab rau nej saib tias tus kab nws zoo li cas. Saib mas nws, tsob twg yog tias muab cov quav yog koj ntxiv hauv ces tus kab nws yeej nyob hauv no na. Cov quav pawg lug xwb. Noj lub plawv nkaus xwb, noj nplooj mos xwb, noj lub plawv nkaus xwb. Nws tus kab ne, tus dub nciab loj tsis loj. Ib zaug no lub sij hawm, ib zaug no twb yog lub sij hawm rau teev tsaus ntuj, cov kab no nws kheev tawm heev kawg. Tus kab, tej tus dub nciab xwb. Thooj nkaus li kab ntsis tab nws ho tsis yog kab ntsis thiab. Nws ho tsis tuaj plaub li, thooj thooj ib yam cov kab dos. Tej tus loj kawg ne, ib zaug no lub sij hawm, tam sim no thiaj lub sij hawm rau teev tsaus ntuj, cov kab no nws yuav tawm los nyob sab nraum uas cov nplooj pob kws. No yog yam tshuaj tua kab pob kws na. Nws muaj ob yam diam, ib yam nws ua kua, ib yam nws ua cov noob me me quav, zoo ib yam li cov a zis ngo no, ib yam nws ua kua. Lub npe tshuaj muab ob yam coj los sib tov, coj los tsuag. Ob yam no muab sib tov ua ib thoob coj los tsuag cov pob kws cov kab nws yuav tuag. Dhau yam tshuaj uas kuv muab rau nej saib nim no, yog tias leej twg tseem paub yam tshuaj twg ntxiv uas tsuag tau cov kab no tuag zoo tshaj, ces ho muab tshaj tawm thiab muab sau rau kom peb txhua tus paub, kom sawv daws mus yuav tau yam tshuaj ntawd coj los tsuag cov kab no kom tuag, tej pob kws tej thiaj tau noj na. Ua tsaug sawv daws.